Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Aqşam şerfiñiz hayırlı olsun! Canlarımız eyecannen beklep turğan bereket ve rahmet ketirgen Ramazan ayı er kes içün hayırlı olsun! Allah rizası içün tutqan orazalarımız, dua, ibadetlerimiz qabul olunsın! 12 aynıñ sultanı olğan Ramazan ayı Allah Taalânıñ soñsuz rahmetini aça, bizni itaat etmege ögrete, dağlar qadar günahlarımız olsa bile tövbe etilmesine imkân yarata ve işlerimizde muvafıq olmamız içün tüşüncelerimizni temizleycek, areketlerimizni sevap yoluna qoyacaq qadar deñişmemizni istey. Rabbimizniñ sevgisini, alğışını qazanmaq bu mubarek ayında soñsuz imkânlar bizim içündir. Bu soñsuz nimetlerini añlayıq, idraq eteyik ve şükürlerimizni ketireyik. Öyle şükürler ketireyik ki, Allah Taalâ bizni bereketinen, şefqatınen, rahmetinen mukâfatlandırsın. Suhur, yani temçitlerde yapılacaq oraza ibadetine azırlıq, kün boyunca kösterecegimizni sabır, iftar vaqtında ise Allahnıñ nimetlerine şükür ketirmemiz bizni daa da insaniyetli, daa da temiz ruhlı yapacaqtır. Bu ibretli imtiandan keçmek epimizge qısmet etsin, epimizge vade etilgen rahmet qapıları açılsın. Yüce Rabbimizniñ sevgisine nail olmağa nasip olsun. Bu yılnıñ Ramazan ayınıñ ilk iftarı yaqınlaşa. Tutqan orazalarıñız qabul olsun, göñüller Ramazan sevinçinen coşsun, taşsın. Hayırlı iftarlar, aziz halqım! Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ales-salah. Hayye ales-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahım, Seniñ rizañ içün oraza tuttım, Saña inandım, Saña güvendim. Seniñ rızqıñ ile orazamnı açtım. Ramazan ayınıñ yarınki orazasına da niyet ettim. Artıq menim keçken ve kelecek günahlarımı bağışla. Amin. Tutqan ve qılğan ibadetleriñizni Allah Taalâ qabul etsin. İbadet, musulmannıñ tek Allah adına ve Onıñ rizasını qazanmaq içündir ki, bu ibadetlerni eda etmekniñ qaidelerinen keliñiz beraber tanış olayıq. Bugün yayınımızda ibadetlerimizniñ şartları aqqında, oraza ve sağlıq aqqında subetleşecekmiz. Bu mevzunı açıqlamağa bizge Suleyman oca Hayrullayev yardım etecek. Selâm aleyküm, Suleyman oca. İlk iftarımız hayırlı olsun. Size de hayırlı olsun. Suleyman oca, baqıñız, öyle allar ola ki, yani qadınlarımız balanı emizdireler, yani hamile olalar. Bu vaqıtlarda qadınlarğa oraza tutmaq şartmı? Eger, meselâ, qadın oraza tutsa, tutsa, ya da, meselâ, tutmağa çaresi olmasa, öz orazalarını o ne vaqıt tutmaq kerek? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin, nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Bunıñ cevap ver, cevap ver, vergen başından Ramazan ayında bir-eki söz aytmaya ister edim. Çünki Alla Subhane ve Teala bu aynı mubarek ve muqaddes aynı yaptı. Bu ayda Alla Subhane ve Teala cennetniñ qapılarını aça ve cehennem qapılarını qapata. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle dey, İza ca İza ca'a Ramazan futihat abvabul cenneti ve uğliqat abvabu en-nar ve sufideteş-şeyatin. Ramazan ayı kelse, Alla Subhane ve Teala cennet qapılarını aça ve cehennem qapılarını qapata ve bütün şeytanlarnı zıncırnen baylay. Ve Ramazan ayı o ibadet aydır. Çünki Alla Subhane ve Teala bizni bizi bir sebepten yarattı. Alla Quran-ı Kerimde dey ki, Ve ma halaktul cinna vel insa illa liya'budun. Men insanlarnı ve cinlerni yarattım tek maña ibadet etsinler dep içün. Ve Ramazan ayı oraza tutmaq Ramazan ayında pek balaban ve pek büyük sevaptır. Çünki Peyğamberimiz bir hadiste böyle dey, Alla subhane ve teala Alla subhane ve teala bütün ibadetlerge onıñ sevabını yazdı ve biz onı biliriq. Ondan 700 sevabı var. Lâkin oraza sevabını Alla subhane ve teala özüsine aldı ve özü bile. Ve Alla subhane ve teala Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte çoq çoq ayttılar ne qadar savabı bar. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eñ büyük savabı o Allahtan mağfiret ve afu qazanmaq. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadiste böyle dey, Men sama Ramadanen imanen ve ihtisaben ğufira lehu ma teqaddeme min zenbih. Kim Ramazan ayında orazanı kim oraza tutsa imannen ve emel etip orazasını orazayı tutsa Allah subhane ve teala onıñ günahlarını bağışlar. Ve epimiz bilmeye kerekmiz Allah subhane ve teala oraza tutmağa Ramazan ayında epimizge emir etti. Yani vacip farzdır o. Allah Quran-ı Kerimde dey, Ya eyyühellezine amanu, kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekun. Ey iman etkenler, eveldeki olğan ümmetlerge oraza tutmaq yazıldı ve sizge de sizge de Ramazan oraza tutmaq farzdır. Böyle yazılğan. Ve Alla subhane ve teala ahir ayette dey, belkim siz Allahtan qorqarsıñız. Ve Ramaz orazanıñ şartları var. Ramazanıñ oraza tutmaq epimizin borcu borcudır. Erkekler, qadınlar, yaşlar, qartlar oraza tutmayaq oraza tutmaq kerekler. Lâkin Alla subhane ve teala Quran-ı Kerimde istisnayat etti. Ve istisna, bu istisnayı insan hasta olsa ya da yolcu olsa, o, oña oraza tutmaya farz degildir. O, yoldan qaytsa ya da hastalıqtan soñ tutmaya, oña tutmaya mülkün. Ve qadınlar da. Misal içün, yüklü olsa ya da balasını emizdirse ya da olarnıñ vaqıtları olsa, yani er er ay kelgen künleri olsa, bu vaqıtta olara mülkün orazayı qaldırmaya ve tutmaya farz degildir. Lâkin qadın qaysı, misal içün, yüklüdir ya da balasını emizdire, onıñ imkâniyeti olsa, özüsine zarar duymasa, oña, olara orazayı tutmaya vaciptir, yani farzdır. Lâkin Qorqsa, misal içün, yüklü yüklü qadın qorqsa, orazasını orazayı tutsa, misal içün, bir şey olsa balasınen ya da onıñ sağlığınen, oña mülkün orazayı qaldırmaya ve lâkin orazadan soñ Ne vaqıt vaqtı kelse ve imkâniyeti olsa, o künler orazayı tutmaya kerek. Suleyman oca, bizge tünevin bir çoq insanlar telefon açtılar ve bir çoq suallerni berdiler. Semetdeşlerimiz soraylar ki, ya eger, meselâ, İnsan oraza vaqtında tedaviylene, yani tamızdırğan ilâclarını qullana, buruna, közlerine, bu vaqıtlarda orazaları bozulamı? Birinciden, misal içün, ilâc qoysa burunına ve ilâc Boğazın içine, boğazın içinde duysa onı, orazası bozula. Lâkin, misal içün, ilâc aldı ve lâkin boğaza anda içine girmedi, orazası bozulmadı. Ve kene de Köz ilâcları mülkün, olarnen davi etmeye, lâkin buruna, burun ilâclarını qaldırsalar, inşallah, yahşı olur. Çünki insan bilmey, tamızdırsa, misal içün, buruna ilâclarnı, girermi boğazına ya da yoq, onı bilmey. Onıñ içün bu ilâclarnı, yani buruna tamızdırğan ilâclarnı qaldırsa, yahşı olur. Lâkin qulaqlara ve közleri ilâclarnı almay mülkün ve orazayı bozmay. Ve daa bir şeyni sizden soramaq isteyim. Yani, ya eger de insanlar ukollarğa muhtac, böyle allarda, asıl da oraza vaqtında, Ramazan vaqtında ukollarnı qullanmaq mümkünmi oraza tutqan insanlar içün? Ukol meselesi iki qısime bölmeye mülkün. Birincisi, ukollar var, qaysı, misal içün, vitamin ukolları, qaysiler insan, qaysiler insana quvet veriy. O ukolları olmay yapmaya ve almaya, çünki yapmaya mülkün, almaya olmay, çünki bu orazanıñ manasına qarşı kele. Çünki insan oraza oraza tutıp, aşnı, suvunı qaldırdı ve ve bunnen Allaha ibadet ete. Ukol alsa, qaysı ukollar oña quvet ve naşat verse, o ukollar orazayı bozay. Ekincisi qısım, o Ukollar qaysı insana, misal içün, ağırlıq tutmaq içün, misal içün, ya da ağırlıq toqtatmaq içün, ya da insulin, ya da başqa ukollar olsa, qaysiler vitaminğa oşamay ve insana quvet vermey, o ukollar orazanı bozmay ve mülkün olar almaya insanlara, qaysiler oraza tutalar. Eger de, meselâ, insan oraza tuta-tuta ve bir kün özüni yahşı duymay ve qusmağa başladı, yani böyle allarda bunı o insannıñ orazası sayılamı ya da yoq? Misal içün, insan yaramadı ve qusturığı özü çıqtı. Bu orazayı bozmay. Lâkin insan özü sebep etip, misal içün, niyetlenip qusturıldığını çıqardı, bu orazayı bozay. Suleyman oca, öyle ola ki, insan orazanı tuta ve unutqanınen suv içe ya da unutqanlıqtan aşamağa başlay. Demek, böyle allar oraza sayılamı ya da yoq böyle allarda? İnsan, oraza tutqan insan, misal içün, unutıp suvnı, suv ya da aş aşasa, O, oraza, orazayı bozmay, çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte böyle degen, Men nesiye ve huve saimun fe ekele ev şeribe felyutim savmehu fe innema at'amahu Allahu ve sekahu. Kim orazalı olıp, Unutıp su içse ya da aşasa, özüniñ orazasını devam ettirsin, çünki Alla subhana ve teala onı aşattı ve içtirtti. Ve bu hadisten bile bilirmiz, insan, misal içün, unutıp su içti ya da unutıp aşadı, bu vaqıtta oraza bozulmay. Oraza tekin bozula, insan niyetlenip içse ya da aşasa. Suleyman oca, biz şimdi siznen sağlıq taraflarını açıqladıq. Ya mına maneviy, orazanıñ maneviy tarafları da bar. Yani oraza vaqtında öyle ağır sözlerni aytmaq, böyle şeylerden uzaq turmaq, yani onıñ qıymetini añlatıñız. Elbette, oraza tutmaq o pek balaban ibadettir. Ve bütün ibadetlerimiz Allah Allah rizası içün yapılacaq. Ve oraza, onıñ manası nedir? Yani insan özüni aştan ve suvdan tuta, yani aşamay ve ve içmey. Lâkin Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste ayttı, Alla subhane ve teala istemey insan, qaysı insan, misal içün, aşnı, suvnı qaldırdı, lâkin kirli ve öşek ve yalan sözlerni, sözlerini qaldırmadı. Alla subhane ve tealânıñ ihtiyacı yoq Onıñ, onıñ qaldırğan suvğa ve aşa. Onıñ içün bu hadisten bilip bilmeye kerekmiz, oraza o aştan ve suvdan tekim özüni tutmaq degil o. Oraza insan, oraza vaqıtta insan aştan, suvdan, çirkin sözlerden, öşekten ve yalandan özüsini tutacaq. Çünki bu er şey, o da pek balaban günahtır. Yalan aytmaq günahtır, öşek aytmaq günahtır ve çirkin sözlerni aytmaq günahtır. Çünki insan Allaha kelgen soñ, qıyamet kününde Alla subhane teala ondan sorar. Ve çoq sevapları da olsa, Alla subhane teala ondan başqalarnıñ aqlarını soracaq. Misal içün, insan sökse ya da yalan aytsa, bütün sevaplarını dağıtacaq olarğa. Ve belkim onıñ da sevapları qalmaz. Onıñ içün insan Allahtan Ramazan ayında ve oraza tutqan vaqıtta Allahtan qorqacaq. Tekim aşnı suyunı qaldırmacaq ve çirkin sözlerini, yalanı ve öşekni qaldıracaq. Çünki bu ibadettir. Allah subhane ve teala ibadetni qabul ete tekim o vaqıtta, ne vaqıt o ibadet Allah rizası içün yapıla Ve bu ibadet doğru olsa, yani Peyğamberimiz körsetken boyunca bu ibadet olsa, Alla subhane teala o vaqıtta bu ibadetni qabul ete. Ve Alla qabul etmez insandan qaysı mesele içün bir ibadetni yapsa, öz özü baqtı, misal içün, men begendim bu ibadeti ya da maña yahşı, lâkin Peyğamberimiz o ibadetni yapmadı. Misal içün, oraza vaqıtta insan Allah rizası içün qaldırdı aşnı, suvnı, lâkin qaldırmadı bu. Öşek sözlerini, meselâ, yalan sözlerni, o özüsini soracaq, kimin rizası içün o oraza tutay? Allah rizası içün ya da adamlar rizası içün? Çünki istese Allah rizası içün o tekim yemekni, tekim aşnı, suvnı qaldırmaycaq ve qaldıracaq, kerek qaldırmaya o çirkin sözlerni ve yalan ve öşek sözlerni. Suleyman oca, ya semetdeşlerimizge mına soñ olaraq ne aytar ediñiz? Birinciden, aytmay isteyrim, Allahtan epimiz qorqmay kerekmiz. Çünki epimiz yarın epimiz Allahım Rabbimize qaytacamız. Epimiz bu bu dünyadan kitermiz. Ve tek Allahtan qorqulı bize fayda fayda ketirir. Çünki Allah Subhana ve Teala Quran-ı Kerimde bize emir ete Allahtan biz qorqayıq. Ekinciden, ekinciden menim nasiyetim bizim aziz musulmanlara ve vetandaşlara birlik olmaya kerekmiz. Çünki Allah Subhana ve Teala Quran-ı Kerimde dey ki, Ve'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Epiñiz birlik olıp, Allah'ın ipinden tutıp alın ve bölüşmeñiz. Allah'ın ipinden, yani Allah'ın dine sarılıp birlik olun. Ve şimdi bu qıyın zamanda, qıyın vaqıtlarda epimiz birlik olmaya kerekmiz. Çünki birlikte quvet ve bu Allahtan emirdir. Çünki biz birlik olmasaq, biz Bizden, bizim quvetimiz qalmaz, bizim adımız qalmaz. Ve onıñ içün epimize nasiyet etem, birinciden, Allahtan qorqmaya kerekmiz ve Allaha qaytmaya kerekmiz. Ve ekinciden, epimizge birlik olmaya kerekmiz. Suleyman oca, çoq sağ oluñız, sağ oluñız programmamızğa kelgeniz içün, Allah sizden razı olsun. Amin. Sayğılı semetdeşlerimiz, bizim programmamız yekünlene. Men sizge ise şunı aytmaq isteyim, Suleyman oca ayttı ki, keliñiz birlik olayıq, keliñiz Allaha daa çoq sığınayıq ve daa çoq ibadetlerde bulunayıq. Bugünki programmamız ise soñuna keldi. Yarın 20:30da körüşmek üzre. Ya Rabbim! Sen Rahmansıñ ve Rahimsiñ. Alemlerniñ Rabbi Sensiñ. Allahım, yalıñız Saña ibadet yaparmız. Senden yardım istermiz. Bizge doğru yolnı köster. Lütf ve ikramıña nail olğan kimselerniñ yolundan bizlerni yürgüz. Ğadapqa oğrağan günahkârlar ve sapıqlarnıñ yolundan degil. Ey, Allahım! Sen Qadirsiñ, er şey ancaq Seniñ istegiñnen olur. Allahım, bizlerni qaderge doğru şekilde iman etken ve taqdiriñi doğru şekilde qabul etken müminlerden eyle. Bizim başımızğa ne kelse, hayırlısı olsun. Bu ayatta rast ketirgenimiz imtianlardan, sınavlardan doğrulıqnen keçeyik. Ya Rabbim! Bizim ve keçmişlerimizniñ günahlarını afu et. Hayır amellerimizni ise qabul et. Bizim yar ve yardımcımız ol. Сура Аль-Хадж, аят 77. Совершайте добро. Это может стать причиной вашего спасения.